TMTV channel torfóttun aijja 1 tarík Epril 2022 cúkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormá óite sára duniyar mazé ehón lorair fózator hálot, terorist sontorasi mamlar hálot dinottú dine becá beci hóraf ói zargói yián hoiyóre UN or sekretari Antonio Guterres e UN or cántire sólibar babote ham goréde komicónar loiyóre onlain or uore mocuwara goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. India, Bangladec, héndilla sóuwan dec miliyóre BIMSTEC buli hoiyóre konfarens gorédde híbat sára duniyar hálotor uore Bormar nomaindare uiththó ejazot diya foijjé dé en hoiyóre Indiar Praim Ministar Modiye kabadi elan goijjé. NLD r ukóta Aung San Suu Kyi r bodigard ek fuilla fulic Ma Cherry Htay hóde híbare rajdháni Naypyidaw r especial court ottún Marcor 31 tarík gotá hailla 2 bosór ziyólor hókum goijjé. Raciyaye Yukrenore hámla gorí lorai saladde iín homaibó en hoiyóre elan goríyóre hoek gónthar bútore ar motto becá beci bol estemal gorí lorai saladde iínore sailé Raciyaye Yukrenor mazé lorai tíya garaibó dé yiánor hálot dehá nozar. Raciyaye Yukrenor mazé hámla gorí lorai saladde héndilla Cinaye yó Taiwanor mazé hámla gorí lorai salaibó dé yiánor babote Taiwane becá beci sinta gorér. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tafsilor sáte boyan gorá zaibó. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggwá Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormá óite sára duniyar mazé second war furaiyóre lorair fózator hálot, terorist sontorasi mamlar hálot dinottú dine becá beci hóraf ói zargói en hoiyóre UN or sekretari Antonio Guterres e húciyari diyóre elan goijjé. Yemen, Siriya, Borma, Sudan, Haiti dec iínor mazé 1945 or baade terorist sontorasi mamla ókkol, lorair fózator hálot ókkol becá beci bari aiyér, mamla becá beci hóraf ói aiyér en hoiyóre UN or sekretari Antonio Guterres e UN or cántire sólibar babote ham goréde komicónar loiyóre onlain or uore goto budbare mocuwara goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Militariye pawarore hári lowa, bol estemal goríyóre hári lodde mamla iín sára duniyar mazé dehá zar. Ar mamla gorédde iínor asami ókkolore ekcen nolor, hítara ekcenottú basi zargói. Raciyaye Yukrenor mazé hámla gorí lorai saladde iín sára duniyar rule of law re violation gorér. Mamla iínor zoriya sára duniyar mazé malor dam, kerasi telor dam, fáñcor dam becá beci dinottú dine bari zargói. 2021 or mazé lorair fózat, terorist sontorasi mamla, insanor hókore mari gorédde mamla iínor zoriya 84 miliyon foijjonto manúic górbari sariyóre refuji óiye. E bosóror mazé yó mamla iínor zoriya 274 miliyon foijjonto maincólla modotor zorurot óiye en hoiyóre híbaye boyan goijjé. India, Bangladec, héndilla sóuwan dec miliyóre BIMSTEC buli hoiyóre onlain or uore uggwá konfarens goijjé dé híbar mazé Bormar militarir hókumotor foren ministarore uiththó ejazot diyé dé yián sára duniya soledde hálotor uore diya foijjé dé en hoiyóre Indiar Praim Ministar Modiye kaba diyóre boyan goijjé. 1997 or mazé India, Sri Lanka, Bangladec, Borma, Thailand, Nepal, Bhutan, héndilla sóuwan dec miliyóre BIMSTEC buli hoiyóre tonzim uggwá baindé. BIMSTEC buli hoiyóre tonzim baindé dé híbaye ehón hítarar decór sósodori bebsagir ókkolor mamlar babote, teknikelor mamlar babote onlain or uore uggwá konfarens gorédde híbar mazé Bormat pawarore hári loiyé dé militarir hókumote pablik ókkolore terorist sontorasi mamla gorédde hétolla buliyóre Bormar hókumotor nomaindare uiththó ejazot nodibólla Amerikar hókumotor torfóttun Indiar hókumotore aros goijjíl. Héndilla aros goijjé dé yiánor babote Indiar Praim Ministar Narendra Modiye ehón sára duniyat soledde mamlar hálotor babote uiththó ejazot diya foijjé dé en hoiyóre kaba diyóre boyan goijjé. BIMSTEC buli hoiyóre konfarens goijjé dé híbar mazé Bormat pawarore hári loiyé dé militarir hókumotor foren ministar Wunna Maung Lwin házer óiye. NLD r ukóta Aung San Suu Kyi r bodigard, fulicor ek fuilla Ma Sherry Te hoóde híbare rajdháni Naypyidawr especial kuçottún Marcor 31 tarík gotá hailla decór ijjotor uore háni óde moddimar dára 505 kañci diyóre 2 bosór ziyólor hókum goijjé. 2021 Disemboror 31 taríkor mazé yó híbaye fulicor kanunor hélaf goijjé én hoiyóre 3 bosór ziyól maijjé. Ehón beggúne híbare 5 bosór ziyólor hókum goijjé. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade Septemboror macór mazé híbare dóriyóre rajdháni Naypyidawr mazé bon goríyóre raikké. 2015 mazé NLD r parti búçor mazé zutiyóre NLD r ukóta Aung San Suu Kyi lla bodigard hísafe Bormar Home Ministeror torfóttun híbare zimma diyé. NLD r ukóta Aung San Suu Kyi ye híbare bodigard hísafe Bárot decót sófor goittó de héçe foijjonto loi zaito. Raciyaye ehón Yukreinore larai sala homaibó én hoiyóre elan goríyóre hoek góndhar bútore Yukreinor rajdháni Kiyef adde Yukreinor uttor saide Chernihiv buli hoiyóre thon asé de híinor mazé becá-becí bol estemal goríyóre larai salai aiyér. Iínoré sailé Raciyaye Yukreinor mazé laraire homaibó de, tíya garaibó de, iínoré lúwa dehá no zar én hoiyóre Yukreinor hókumotor torfóttun elan goijjé. Kintu aijja cúkkurbare duni decór hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkole Yukreinor mazé larai tíya garaibar babote onlainor mazé mocuwara goríbar asé. Amerikar mazé sófor goijjé de Yukreinor parliamentor deligecone Raciyaye Yukreinor mazé hámla gorí larai saladde iínoré tíya garaibar homaibar hálot dehá no zar. Hétolla buliyóre Amerikaye lattar mazé Raciyare mozbutor sáte pabondi lagaibólla de Yukreinore larai sá saman ókkol, hás átiyar ókkol, thiañ foicá lattar modot gorí zaibólla buliyóre Amerikar hókumotore aroz goijjé. Raciyaye Yukreinore hámla gorí larai saladde híntin Yukreine hon rasta loiyóre keéngorí defa gorér mamla iínoré tahkik goríbolla buliyóre Taiwanor torfóttun tonzim uggúa bañdí diyé én hoiyóre Taiwanor difens montirir ofisor torfóttu boyan goijjé. Taiwan hoóde híyan ekkán Cinar eleka én hoiyóre Cinaye hámica Taiwanore hámla goríbolla buliyóre kucíc goré. Ehón Raciyaye Yukreinore hámla goijjé de héndilla Cinaye yó Taiwanore hámla goríbo de yíanor babote Taiwane becá-becí sinta gorér. Thaim ibár mazé Taiwane zaga ba zagar mazé militari ókkol beggún redi gorí nal gorí diyé. Ar pablik ókkolor, yut ókkolore larair trenin ókkol diya cúru gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.